جماعة السلام عليكم. أحمد ديقاي معكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم راح نسيو واحد البرودوي، سي ان شامبوان دو بري لافاج دو لا مارك ايطاليان مافرا. لو شامبوان هذا اسمو مافرا واش، كاين بزاف منكم يعرفوه باسكو البرودوي هذا عنده بزاف هو في المارشي الجيريان. يعني دوكا on va le tester, comment dirais-je, je vais le tester pour vous. راح نسييه للناس اللي مازال ما شافوش كيف يخدم ولا كيف يستعملوه. و فوالا بيان سور راح نعطي رايي موضوعيا، يعني اوبجيكتيفمون راح نعطي رايي فيه. الوغ باش تعرفوا راني راح نسييه في ان فييكول. الفييكول هذايا il est protégé par une cire synthétique. Yani donc on va voir est-ce que le produit il va attaquer la cire ou pas. Donc après nous نعرفوا. Parce que il n'est pas mentionné que c'est un shampoing pH neutre. Yani c'est pas un shampoing pH neutre. Il se peut qu'il est un peu corrosif, mais tout en étant sécuritaire. يعني ما تخافش ولا يحرق لك الالومنيوم ولا لي جونت ولا يخليك فوالا. هذه نهضروا بكل طريقه كما نقولوا افيك اون فاسون اسي بروفيسيونيل باش تفهموا. بون لونغاج دوكا عربيه فرونسي غالب ان شاء الله راني نهضر معكم كيما والف نهضر، ان شاء الله تفهموني، ان شاء الله لو ميساج يجوز ويلحقكم مليح. فوالا الوغ لوتيليزاسيون تاع البرودوي هذايا سو في اون بليزيور تيب. أنا اليوم راح نوتيليزيه بالكانون اموس باسكو جو سوي ديتايلر، مانيش كيما لي ستاسيون لافاج تراديسيونيل. دونك هاد لو برودوي peut être utilisé par les professionnels des stations lavage, il peut être utilisé aussi par les détaillers كيما أنا. دونك يقول لك بلي هنايا سي مونسيوني que dans le cas où نستعملو بالكانون اموس لازم تديليه en 1/10. 1/10 ça veut dire que في الليترة تاخذ 100 مليلتر تاع البرودوي ولو ريست 900 مليلتر تاع الماء. هنا الماء راني دايرو ماء دافي شويه، سخون شويه، ماشي بزاف سخون مي دافي كيما نقولو تياد، pour qu'il y ait une dilution plus réactive. Donc bon يقول لك ثاني لا dilution تاعو selon la saleté du véhicule. Donc le véhicule, certes, il est sale, mais pas énormément. En plus, il fait la cire. Donc là, il va attaquer seulement la saleté, le film routier. Il va attaquer directement. Donc ça va lui faciliter quelque part la tâche. Donc c'est pour ça que nous avons 1/10, pas plus. Alors, donc le directement la dilution. Alors, pour le diluer, on a un litre là. Donc, ce litre là, ce que je vais faire, on va mettre dans le 100 ml de produit d'Ali. On va mettre là. Je vais mettre la touche. Bismillah. Donc nous aidons, à peu près, c'est ça les années à les vidéos. On va racheter comme plusieurs montages, comme direct sur YouTube, vous verrez. Donc,
Alors, toujours pré-lavage, تبدأ من تحت وتطلع de préférence. Donc voilà, le pré-lavage تاعي. Donc نستنى quelques minutes le temps que le shampoing encapsule la saleté. Le temps que le shampoing encapsule la saleté, puis il y aura un rinçage. On sait qu'en général, il faut toujours protéger يديكم. يدين هما الصح. بهم ليكم تخدموا بهم راكم تدخلوا دراهم. يعني بروتيجيهم خاطش كاين اللي يصراو لهم كيقيسوا هاد لي برودوي بزاف راه يصير لهم بروبليم في يدهم. كاين هاد لي غون هادوما اون نيتريل مي تقدروا تستعملوا دوطخ غون ديبانيو بيهم يعني فو با نون بلو بون نجيو مزيرين شويه. On va passer au rinçage. On va dire qu'une vidéo spéciale pré-lavage qui va se dérouler pré-lavage. Malgré que الحاجة سهلة mais نوريها لكم. Voilà, on a fini le rinçage. J'ai hésité est-ce que on a la cire ou pas. Bon, a priori, la cire va cacher. La cire mazal. Parce qu'il y a encore le bedding. مازال كاين لو بيدينغ سينو افير نيطواياج en principe ça va. Même le pas de casse et tout ça va نحا à peu près le film routine نحا complètement ok ça va. Bon, le véhicule à dents moche n'est pas poli. Il y a pas qu'une cire de... Bon, une petite protection, une légère protection. Et voilà, franchement, je suis plutôt content du produit. Après, c'est ma première utilisation. Après, nous allons utiliser encore mieux la dilution et tout. Donc voilà. هذه يا جماعة كنت يعني فهمتكم شوية والله راكم فهمتوا شوية. Donc voilà, c'était la présentation et le test
شامبوان دو بري لافاج بروفيسيونيل ما فراوش. معكم احمد ديتاي، ما تنساوش ديروا لنا لايك، بارطاجيو، ديروا لنا الموفمون باش الناس تولي تعرفنا على يوتيوب، ما تخلوهاش غير عندكم، بارطاجيو مع الناس هكذا. ومرحبا بكم كيفاش ما كنعيطوني، راكم تعرفوني في فيسبوك، في انستغرام، ودوكا راني في اليوتيوب. فوالا ان شاء الله نكون عاونتكم لا فيديو هذه، وهذه هي على بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.